بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyiduna Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Wa ba'du. Hadratul muhtaramin, segenap jamaah Cahaya Hati Cahaya Indonesia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah, tadi telah sama-sama kita dengarkan lantunan ayat suci Al-Qur'an dari surah Ad-Dukhan, dan ini merupakan salah satu tanda dari tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala turunkan bagi umatnya baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sebagai mukjizat terbesar bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang telah kita dengarkan menjadikan pahala bagi qori yang membaca dan juga bagi kita yang mendengarkannya. Hadirin rahimakumullah, mari sama-sama kita bahas satu persatu ayat demi ayat dari surah yang dibacakan tadi. Sebagaimana di awal surah disebutkan Hamim. Para ulama menjelaskan Hamim adalah termasuk harful muqatta'ah. Al-Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala, beliau menyebutkan huruful muqatta'ah sirrun min asraril Qur'an ista'sarallahu bi ilmih. Kata Imam Qurtubi, huruf muqatta'ah di dalam Al-Quran yang berada pada setiap awal surah itu merupakan rahasia daripada rahasia yang ada di dalam Al-Quran. Dan maknanya hanya dikhususkan pengetahuannya bagi Allah Subhanahu wa ta'ala saja. Dan ini menandakan bahwasanya Al-Quran itu bukan kitab biasa, tetapi Al-Quran memiliki makna yang sangat dalam dan luas yang tidak bisa dijangkau oleh semua akal manusia. Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, beliau pernah mengatakan, amantu billah wa mimma ja'anillah ala muradillah. Aku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada apa yang datang dari Allah Subhanahu wa taala yaitu Al-Qur'an, ala muradillah, sesuai dengan maksud yang ditentukan dan ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang Allah inginkan di dalam Al-Qur'an. Maka dari perkataan Imam Syafi'i ini kita bisa ambil pelajaran bahwasanya adab itu lebih utama ketika kita
menjaga adab daripada Al-Quran yang kita baca di dalam setiap huruf muqatta'ah tersebut, dan kita hanya pasrahkan makna yang sesungguhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat yang pertama. Lalu kemudian di ayat yang kedua disebutkan bahwasanya wal kitabil mubin. Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi kitab yang jelas. Dan yang dimaksud dengan kitab di sini adalah Al-Qur'an. Kenapa di dalam Al-Qur'an disebutkan wal kitabil mubin? Al-Qur'an dikatakan al-mubin, yang jelas. Karena Al-Quran menjelaskan mana yang halal, mana yang haram, mana jalan kebenaran, mana jalan kesesatan. Sehingga Al-Quran itu menjadi petunjuk bagi jalan kehidupan kita. Sebagaimana di dalam satu hadis, baginda Rasul Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, man ja'alal Qur'an amamahu godahu ilal jannah, wa man ja'alahu wara'a dhahrih godahu ilan nar. Siapa orang yang menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk, sebagai pedoman, sebagai jalan untuk menuju kepada kebaikan dan ridha Allah dan Rasulnya Nabi Muhammad, maka ketahuilah Al-Quran itu akan menuntun dia menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Tetapi siapa orang yang dia tidak membaca Al-Quran, tidak mau memahami maknanya, tidak menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk dalam hidupnya, tetapi Al-Quran dia letakkan di belakang punggungnya, maka Al-Quran itu akan menyeret dia masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menegaskan, inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Quran ini menjadi jalan petunjuk kepada jalan yang paling lurus. Lihat kalimatnya, lillati hiya aqwam, kepada jalan yang paling lurus. Jalan yang diridhoi oleh Allah dan Rasulnya Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu, di dalam satu hadis lain Nabi pernah mengatakan, siapa orang yang membaca Al-Quran, lalu kemudian dia memahami di dalam Al-Quran ada hal-hal yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia menjadikan hal itu halal bagi dirinya. Dan dia memahami apa yang ada di dalam Al-Quran, sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu dia menjaga dirinya dan keluarganya dari hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, maka Al-Quran itu akan menuntun dia menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan orang itu diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberi syafaat fi asyrati min ahlihi wa fi riwayatin fi sab'ina min ahlihi. Allah izinkan orang itu untuk memberi syafaat pertolongan di hari kiamat kepada 10 orang dari keluarganya, atau dalam riwayat lain 70 orang yang dia kendaki. Maka dari ayat ini Al-Quran adalah pedoman, Al-Quran adalah petunjuk, Al-Quran adalah jalan yang paling lurus yang harus kita tapaki. Lihat ayat yang berikutnya, di ayat ketiga Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundirin. Kata Allah Subhanahu wa taala, kami menurunkan Al-Quran pada malam yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Para ulama ahli tafsir mereka mengatakan bahwa yang dimaksud malam yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala adalah malam turunnya Al-Quran, yaitu malam Lailatul Qadar. Sebagaimana di dalam ayat yang masyhur yang sering kita pahami dan kita baca, inna anzalnahu fi lailatil qadar. Sesungguhnya Al-Quran kami turunkan pada malam Lailatul Qadar. Al-Imam Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu wa ardhah, beliau menjelaskan bahwasanya Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebanyak 2 kali. Pertama, Allah turunkan dari Lauhil Mahfuz menuju langit dunia secara keseluruhan sekaligus. Dan itu diturunkan menurut kesepakatan ulama di malam Lailatul Qadar. Sebagaimana sesuai dengan yang didapat atau dikatakan oleh Al-Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran secara keseluruhan dari Lauhil Mahfuz ke langit dunia di malam Lailatul Qadar. Dan yang kedua, Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran dari langit dunia secara berangsur-angsur sesuai dengan kebutuhan masa dan zaman pada waktu itu kepada baginda Rasul Nabi Muhammad SAW, dan diturunkannya melalui perantara malaikat Jibril. Dan Al-Quran ini diturunkan di malam yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu di malam Lailatul Qadar. Dan Lailatul Qadar itu terjadi di bulan Ramadan. Oleh sebab itu Allah katakan di dalam Al-Quran, syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudan linnas wa bainati minal huda wal furqan. Di bulan Ramadan adalah bulan yang Allah turunkan Al-Quran,
yang menjadi petunjuk bagi umat manusia dan juga pembeda antara yang hak dan yang batil. Makanya kata Nabi Muhammad, Rajab syahrullah wa sya'bana syahri wa ramadhana syahra ummati. Bulan Rajab adalah bulannya Allah, bulan Sya'ban bulannya Nabi Muhammad, dan bulan Ramadan adalah bulan umatnya Nabi Muhammad karena bulan Ramadan adalah bulannya Al-Quran. Maka di bulan Ramadan ini perbanyak kita baca Al-Quran. Di dalam kitab tarikh disebutkan, di antaranya di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah karya Al-Habib Ali bin Hasan Baharun, itu disebutkan bahwasanya Al-Imamun Syafi'i rahimahullah ta'ala, beliau itu kalau di luar bulan suci Ramadan, beliau menghatamkan Al-Quran setiap harinya 1 kali hatam Al-Quran. Jadi 1 bulan beliau menghatamkan 30 kali hatam Al-Quran. Tetapi kalau datang bulan suci Ramadan, Imam Syafi'i menjadikan bacaan Qurannya 2 kali lipat. 1 bulan Ramadan beliau menghatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali hatam Al-Quran. Berarti setiap hari 2 kali hatam, 1 kali hatam di waktu siang, 1 kali hatam di waktu malam. Ini adalah Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Lihat Al-Imam Abu Hanifah. Al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala anhu, beliau kalau di bulan suci Ramadan, beliau menghatamkan Al-Quran sebanyak 120 kali hatam. Berarti setiap harinya beliau menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan sebanyak 4 kali hatam. 2 kali hatam di waktu siang, 2 kali hatam di waktu malam. Bahkan semasa hidupnya di dalam rumah beliau yang beliau wafat pada saat itu, di tempat yang beliau istiqomah membaca Al-Quran, Al-Imam Abu Hanifah sudah menghatamkan Al-Quran di tempat tersebut sebanyak 70.000 kali hatam Al-Quran. Bagaimana hubungan kita dengan Al-Quran? Apakah kita sudah membaca Al-Quran? Siapa besti kita saat ini? HP apa Al-Quran? HP apa Al-Quran? Bu, Pak. HP ya? HP. Kalau kata orang Betawi, Ustadz Kafi, Iya. kue bolu rasanya pandan. Cakep. Belinya di jalan kebagusan. Cakep. Daripada scroll HP pas Ramadan, Cakep. mendingan nyok kita tadarusan. Amin. Baca Al-Quran. Kalau kita naik ke zamannya para sahabat seperti Sayyidina Utsman ibni Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, beliau itu di dalam sholat malamnya 2 rakaat beliau menghatamkan 1 kali hatam Al-Quran. Bagaimana hubungan kita dengan Al-Quran? Minimal kalau bisa 1 bulan Ramadan jangan sampai enggak hatam 1 kali saja, minimal hatamin 1 kali hatam Al-Quran. Mudah-mudahan Allah jadikan kita orang-orang yang ahli Quran dan mendapatkan keberkahan malam Lailatul Qadar, malam turunnya Al-Quran. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.